Hai, Thukhente, The Book of Judges, Thukhente tungta hang hi leh, thupatna. Thukhente laibu sungah Kanaan gam a kisim hun a kipan kumpi a nei hun kikal sung uh Israel mite ngeina nei loin a phengtat uh hun sunga thupiangte a om hi. Amau minam sung pan thukhente a cih uh galhang pawlte in midangte a sukna thu vive hi a, thukhen min a puak uh hangin a taktakin a tamzaw pen galkap makai hizaw uh hi. Hih makaite sung panin a kithei kim pen khat in Samson hi a, a lian 13, 16 sungah ama nasepnate kiciamteh hi. Hih laibu sung panin a phawkhuai thu in Pasian tungah Israel mite a thutak loh uh ciangin haksatna thuak uh a, a thutak uh ciangin amau nawt paisuak zo uh hi. Ahi zongin tua banah phawk ding thu in Pasian tungah Israel mite thutak loin haksat a tuah hun uh ciang nangawnin amaute kisikin ama lamah kihei kik le uh amaute a honkhia dingin Pasian na kiging tawntung hi. Judah le Simon in Adoni-Bezek man. Judah le Simon in Adoni-Bezek man. A lian 1-na. Joshua a sih khit ciangin Israel mite in Topa tungah thu dong uh a, Kanaan mite a sim dingin kuakuan to masa ding ka hi uh hiam a ci uh hi. Topa in Judah minamte kuanto masa ding uh hi, en un, amau khut sungah tua leitang ka pia zo hi a ci hi. Tua ciangin Judah minamte in a sanggam uh Simon minamte kiangah, Kanaan mite i zawh theih nadingin ko tungah hong kipia gamte kote hong zui un. Ko tungah hong kipia gamah kote hong zui un. Tua mah bangin no hong kipia gamah kote in zong kong zui ding uh hi a ci uh hi. Tua ahih ciangin Simon minamte in a zui uh hi. Tua ciangin Judah minamte kuanto uh a, Topa in amaute khut sungah Kanaan mite le Periz mite a pia hi. Amaute in Bezek ah tua mite 10000 bang a zo uh hi. Amaute in Bezek ah Adoni-Bezek tuakin amah tawh kido uh a, Kanaan mite le Periz mite a zo uh hi. Adoni-Bezek tai hi. Ahi hangin amaute in delhin man uh a, a khutpite le a khepite attan uh hi. Tua ciangin Adoni-Bezek in a khutpi le a khepi a ki-attan kumpi 70te in ka sabuai nuai-ah an nengkia tawm ngei uh hi. Ka gamtatnasa bangin Pasian in kei hong thuk hi a ci hi. Tua ciangin amaute in Jerusalem ah amah paipih uh a, tua munah amah a si hi. Judah minamte in Jerusalem le Hebron zo. Tua ciangin Judah mite in Jerusalem sim in la uh a, a mite that in a khuapi hal uh hi. Tua khit ciangin Judah mite mualtung gam, Negeb gam le leiniamna a teng Kanaan mite a sim dingin paisuk uh hi. Tua ciangin Hebron, Hebron pen a nidangin Kiriath Arba ah a teng Kanaan mite a sim dingin Judah mite kuansuk uh a, amaute in Sesai le Ahiman le Talmai a zo uh hi. Othniel in Debir zo in Aksah ngah. Tua lai panin Debir mite a sim dingin amaute a pai uh hi. Debir min pen nidangin Kiriath Sepher hi hi. Tua ciangin Kaleb in Kiriath Sepher simin a la zo pa tungah a zi dingin ka tanu Aksah ka pia ding hi a ci hi. Tua ciangin Kaleb naupa Kenaz tapa Othniel in la a, amah in a zi dingin a tanu Aksah a pia pah hi. Tua nu tawh a kiten ciangin a pa kiang panin lo khat a nget nading a zi hah sawl hi. A zi zong a la tung panin kum a, Kaleb in ama kiangah, "Bang ut na hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Letsong khat hong pia in, Negeb lei keu gamah hong koih na hih ciangin tuikhukte zong hong pia in," a ci hi. Tua ciangin Kaleb in ama tungah tuikhuk tungnungte le tuikhuk nuainungte a pia hi. Judah le Benjamin zawhna ciang. Tua ciangin Moses sungpate nam ahi Ken suan le khakte Judah minam, Judah mite tawh nisuh khuapi panin Negeb gam Arad gei-a om Judah gam ah paito uh a, tua lai munah tungin tua mite tawh a tengkhawm uh hi. Judah mite zong Simon mite tawh paikhawmin Zefaath a teng Kanaan mite va zo-in susia mang uh hi. Tua ahih ciangin tua khuapi min Hormah kici hi. Judah mite in zong Gaza le a gam, Askelon le a gam le Ekron le a gamte a la uh hi. Topa in Judah mite huh ahih manin amaute in mualtung gam teng luah uh a, ahi zongin zanggama teng mite hawlkhia zo lo uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in sikleng nei uh hi. Tua ciangin Moses in a gensa bangin Kaleb tungah Hebron kipia a, tua sung panin amah in Anak tapa thumte a hawlkhia hi. Ahi hangin Benjamin mite in Jerusalem ah a teng Jebus mite hawlkhia lo uh ahih manin, tuni dongin Jebus mite pen Israel, Jerusalem le Benjamin mite tawh a tengkhawm uh hi. Tuni dongin Jebus mite pen Jerusalem ah, maw, Jerusalem ah Benjamin mite tawh a tengkhawm uh hi. Joseph minamte in Bethel zo. Joseph minamte zong Bethel a sim dingin kuanto uh a, Topa in amaute a huh hi. Amaute in thukan sim dingin Bethel ah mi sawl uh hi. Tua khuapi min pen a nidangin Luz ahi hi. Thukan sinte in khuapi panin hong paikhia mi khat mu-in ama kiangah, "Khuapi sung lutna lampi hong hilh in, kong thum uh hi, nang tungah kong diktat ding uh hi," a ci uh hi. Tua ciangin amah in khuapi sung lutna lampi amaute a lak hi. Amaute in namsau tawh tua khuapi mite vat uh a, ahi hangin tua mipa le a innkuante suaktasak uh hi. A nung ciangin Hit mite gamah tua mipa pai-in khuapi khat sat a, a min pen Luz ci-in a phuak hi. Tu dongin tua khua min pen Luz mah ahi hi. Manasseh le Ephraim zawhna ciang. Manasseh mite in Bethshean le a khuaneute a teng mite, Taanak le a khuaneute a teng mite, Dor le a khuaneute a teng mite, Ibleam le a khuaneute a teng mite ahi a, Megiddo le a khuaneute a teng mite ahi zongin hawlkhia lo uh ahih manin Kanaan gam mite tua leitangah teng lai uh a, ahi zongin Israel-te a thahat uh ciangin amaute in aana tawh na a sem dingin Kanaan mite koih uh a, hawlkhia siang lo uh hi. Ephraim mite in zong Gezer ah a teng Kanaan mite hawlkhia lo uh ahih manin Gezer ah amaute lakah Kanaan mite a teng uh hi. A namdangte zawhna ciang. Zebulun minamte in Kitron a teng mite ahi hi. Nahalol a teng mite ahi zongin hawlkhia lo a, Kanaan mite amaute lakah tengin aana tawh na semte a suak uh hi. Asher minamte in Akko a teng mite, Sidon a teng mite, Ahlab a teng mite, Akzib a tengte, Helba a tengte le Aphik a tengte ahi a, Rehob a tengte ahi zongin hawlkhia lo uh hi. Tua gama teng Kanaan mite lakah Asher mite teng uh hi. Bang hiam cih leh amaute in hawlkhia lo uh hi. Naphtali minamte in Beth-semes a tengte ahi hi. Beth-anath a tengte ahi zongin hawlkhia lo uh hi. Hawlkhia loin tua gama teng Kanaan mite lakah a teng uh hi. Ahi zongin Beth-semes le Beth-anath a teng mite pen amaute adingin aana tawh na a sem mite a suak uh hi. Amor mite in mualtung gama Dan mite not kik uh a, zanggamah paisuksak lo uh hi. Amor mite pen Har Heres, Aijalon le Shaalbim ah teng uh a, ahi hangin Joseph minamte in amaute got semsem a, amaute pen aana tawh nasemte a suak uh hi. Amor mite gamgi pen Akrabbim kahtohna Sela leilu lam pan kipan hi. Bokhim ah Topa vantungmi. A lian 2. Tu-in Gilgal panin Bokhim ah Topa vantungmi paito hi. Amah in Israel mite kiangah, Egypt panin note kong paipih to a, na pu na pate uh tungah piak dinga ka ciam leitang ah note kong paipih hi. Keimah in note tawh ka thuciamna ka siasak ngei kei dinga, hih gama teng mite tawh thuciamna na bawl kei ding uh hi. Amau biakna taute na susia ding uh hi, ka hong ci hi. Ahi hangin note in ka thupiakna na mang kei uh hi. Bang hangin le gamtat na hi uh hiam? Tua hi ciangin tu-in keimah in note mai-ah amaute ka hawlkhia kei ding hi. Amaute pen note langsuak ding uh a, a pasiante uh note adingin tha ngantah hi ding hi, a ci hi. Topa vantungmi in Israel mi khempeuh tungah hih thute a gen ciangin mite a kap uh hi. Tua ahih manin tua mun pen Bokhim ci-in min phuak uh a, tua lai munah Topa tungah biakna a pia uh hi. Joshua sihna. Joshua in mite ciahsak a, Israel mite zong leitang luah dingin amau gam ciatah pai uh hi. Mite in Joshua nuntak sung Israelte adingin Topa sepsa na lian khempeuh a mu, Joshua sanga sau a nungta zawte khempeuh nuntak sungin Topa na sem uh hi. Tua ciangin Topa na sem ahi Nun tapa Joshua a khan kum 110 a phak laitakin a si hi. Amaute in Gaas mual leilu lam, Ephraim mual tung gam sung, Timnah Heres ah ama luahna huam sungah a vui uh hi. Tua ciangin tua khang mite khempeuh zong si khin uh a, amaute khit ciangin Topa hitaleh Israelte adingin a septe hitaleh a thei lo khangthak hong piang uh hi. Israelte biakna pialna le thukhente nasepte. Tua ciangin Israel mite Topa muhna ah a sia gamta in Baalte na sem uh hi. Egypt panin amaute a paikhiatpih a pu a pate uh Pasian ahi Topa amaute in nusia uh hi. Amau kima om mite pasian dangte nungzui in tuate mai-ah kun uh a, amaute in Topa hehsak uh hi. Amaute in Topa nusia uh a, Baalte le Ashtaroth pasiante bia uh hi. Tua ahih ciangin Israelte tungah Topa sinso a, amaute na a sut, mi na a sut thei mite tungah amaute a pia hi. A kima om a galte uh tungah amaute pia a, amaute in a galte uh nang zo nawn lo uh hi. Galsim dingin amaute a kuankhiat sialun Topa in a hilhkholhsa le Topa in amaute tungah a kiciamsa bangin amaute lamkhatah a salamin Topa pang hi. Tua ahih ciangin amaute in lungkhamna tuak uh hi. Tua ciangin amaute na a sut gawp mite vangliatna panin amaute a honkhia thukhente Topa in khangsak hi. Ahi zongin amaute in a thukhente uh thu ngai lo uh hi. Bang hiam cih leh amaute in pasian dangte bia-in tuate mai-ah kun uh hi. Topa thupiakna a mang amau pute pate tot lampi panin amaute pial pah uh a, amaute in Topa thu mang lo uh hi. Topa in amau adingin thukhente a khansak sialin Topa in thukhente hu a, thukhente nuntak sung tawntung a galte uh khut sung panin amaute hon hi. Bang hiam cih leh amaute a gimsak a nengniamte hangin amau tauna in Topa hehpih nading piangsak hi. Ahi hangin thukhente a sih peuhpeuh ciangin amaute kihei kikin a pu a pate uh sangin a siazaw in gamta zel uh hi. A dang pasiante nungzui uh a, amaute na semin a mai uh ah kun uh hi. Amaute gamtatnate uh ahi a, a lungkhauhnate uh ahi zongin khia lo uh hi. Tua ahih ciangin Israelte tungah Topa heh mahmah a, amah in hih mite in amau pu le pate tungah ka thupiak ka thuciamna khialin keima thu ngai lo uh ahih manin Joshua a sih lai-in a nusiat minamte khat zong tu-a kipanin amaute mai-ah ka hawlkhia kei ding hi. Amau pute pate in Topa lampi a zuih bangin zuih ding a don uh hiam, a don kei uh hiam cih a kitheih nadingin hih mite tawh Israel mite ka ze-et ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Topa in tua minamte, Topa in tua minamte thakhatin hawlkhia loin koih cinga Joshua khut sungah amaute pia lo hi. Israelte ze-et nadingin a kisit minamte a lian thum. Tu-in Israelte sung panin Kanaan gam sungah galdona a thei kha nai lo Israelte ze-et nadingin Topa in minam pawlkhat a sit hi. Tua khang Israel mite in galdona a theih nading, nidangin galdona a thei ngei lo tua bang mite a hilh theih nading bek ahi hi. Tua a sit minamte, Filistia ulian ngate, Kanaan mi khempeuh, Sidon mite le Baal Hermon mual panin Hamath lutna ciang dong, Lebanon mual tung a teng mite ahi hi. Moses tungtawnin a pu a pate uh a thupiak, Topa thupiaknate Israelte in a mang uh hiam cih a kitheih nadingin amaute pen Israelte a kize-etna ahi hi. Tua Tua ahih ciangin Kanaan mite, Hit mite, Amor mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite lakah Israel mite teng uh hi. Amaute in a zi dingun a tanute uh la uh a, amau tanute a tapate uh tungah a pia uh hi. Amaute in a pasiante uh a bia uh hi. Kushan Rishathaim khut pan Israel kihonkhia. Topa muhna ah Israelte a sia gamta in Topa amau Pasian mangngilh uh a, Baalte le Asherah milimte in, Asherah milimte a bia uh hi. Tua ahih ciangin Israelte tungah Topa sinso a, amah in Mesopotamia kumpipa Kushan Rishathaim tungah amaute a pia hi. Israel mite in Kushan Rishathaim na kum 8 sung a sem uh hi. Ahi hangin Topa tungah Israel mite kiko uh a, Topa in Kaleb naupa Kenaz tapa Othniel amaute a honkhia dingin a khangsak hi. Topa in kha ama tungah tung a, ama Israel mite thukhen a suak hi. Amah Israel mite thukhen a suak hi. Galsim dingin kuankhia a, Topa in ama khut sungah Mesopotamia kumpipa Kushan Rishathaim a pia hi. Tua ahih ciangin a gam in kum 40 sung tawlngakna hun nei hi. Tua ciangin Kenaz tapa Othniel a si hi. Ehud in Moabte panin Israel honkhia. Tua ciangin Topa muhna ah Israelte a sia gamta kik uh ahih ciangin Topa in Israelte langkhat ah Moab kumpipa Eglon thahatsak hi. Bang hiam cih leh Topa muhna ah amaute a sia gamta uh hi. Eglon in Ammon mite le Amalek mite ama kiangah khawm a, va kuanin Israelte va zo hi. Amaute in nisuh khuapi a luah uh hi. Israel mite in Moab kumpi Eglon na kum 18 sung a sem uh hi. Ahi hangin Topa tungah Israel mite a kiko uh ciangin Topa in Benjamin mi Gera tapa a vei khoi Ehud amaute honpa dingin a khangsak hi. Israel mite in ama tungtawnin Moab kumpipa Eglon tungah siah a puak uh hi. Ehud in ama dingin lang nih a hiampi khat le a lang a sau namsau khat bawl a, puannuai a taklam phei tungah tua namsau a khih hi. Tua ciangin amah in Moab kumpipa Eglon tungah a siah sung hi. Eglon pen a thau mahmah mi khat ahi hi. Ehud in a siahsun a man khit ciangin siah a puak mite ciahsak hi. Ahi hangin Gilgal kiang suang milimte omna panin amah kileh kikin, kumpipa aw, nang tungah gen ding thusim khat ka nei hi, a ci hi. Tua ciangin gamdai un ci-in thu a pia hi. Amah a cing mi khempeuh ama omna panin paikhia uh hi. Innkhum zangin dei a vutna sungah amah guaktu-in a om laitakin ama kiangah Ehud hong pai hi. Ehud in Pasian kiang panin nang tungah gen ding thu khat ka nei hi, a ci hi. Tua ciangin a tutna panin amah dingto hi. Tua ciangin Ehud in a veilam khut tawh a taklam phei panin a namsau la-in tua pa gil sungah a siatsuk hi. A namsau banah a bul zong tum a, a thau in a namsau tuamcip hi. Bang hang hiam cihleh a gil panin amah in a namsau dok lo a, a ek lawtkhia hi. Tua ciangin inn dei pua ah Ehud paikhia in innkhum zang inn dei kongkhakte amah khaknelhin tuate a kalh hi. Amah a paikhiat khit ciangin nasemte hong pai hi. Innkhum zang inn dei kongkhakte a kikalh a muh uh ciangin amaute in inn vot sunga inn dei ah hong hawh hi inteh ci-in ngaihsun uh hi. A cih nading uh a theih loh zah dong uh ngak uh hi. Ahi zongin innkhum zang inn dei kongkhak amah in a hon loh veve ciangin amaute in a tawtang la-in hong uh a, sual tungah a topa uh na si hi. Amau zia kikalin Ehud tai-in suang milimte khenga Seirah ah a tai hi. Amah in a tun ciangin Ephraim mualtung gamah pengkul a gingsak hi. Mualtung gam panin Israel mite amah tawh paisuk uh a, amau lutangin Ehud a nei uh hi. Amah in amaute kiangah, ka nung hong zui un, bang hiam cihleh Topa in na gal uh Moab mite na khut sung uhah hong pia zo hi, a ci hi. Tua ahih ciangin ama nungah amaute paisuk uh a, Moab mite kiang panin Jordan ngahmunte la-in mi khat zong gal kahsak lo uh hi. Tua hunin amaute in a thahat a siam Moab mite khempeuh mi 10,000 bang that uh a, mi khat zong suakta lo uh hi. Tua ahih ciangin tua ni-in Moab gam pen Israel-te khut nuai a suak hi. Tua gam in kum 80 sung tawlngakna a nei hi. Samgar in Filistia mite panin Israel honkhia. Amah khit ciangin Anath tapa Samgar hi a, ciangkhut zum tawh Filistia mite 600 a thatpa ahi hi. Amah in zong Israel-te honkhia hi. Deborah le Barak in Sisera zo. A lian 4. Ehud a sih khit ciangin Topa muhna ah Israel mite a sia gamta kik uh hi. Tua ciangin Topa in Hazor ah a uk Kanaan kumpipa Jabin khut sungah amaute a pia hi. Ama galkapte a ukpa pen Haroset Hagoyim ah a teng Sisera ahi hi. Tua ciangin Israel mite huhna a ngen dingin Topa tungah a kiko uh hi. Bang hiam cihleh amah in sikleng 900 nei a, Israel mite kum 20 sung nakpitakin gim a pia hi. Tua hun lai-in Lapidot zi kamsang numei Deborah in, Lapidot zi kamsang numei Deborah in Israel-te thu khen hi. Tua nu Ephraim mualtung gam sung Ramah le Bethel kikal nisuh kung nuai-ah tu zel a, thu a khen sak dingin ama kiangah Israel mite hong pai uh hi. Amah in mi sawlin Naphtali gam Kedesh panin Abinoam tapa Barak samsakin ama kiangah, Topa Israelte Pasian in nang thu hong pia-in, pai-in Tabor mualah na mite khawm inla, Naphtali minam le Zebulun minam panin mi 10,000 bang la in, hong ci hi lo ahi hiam? Keimah in Jabin galkap mang Sisera Kishon gunah nang hong dawntuah dingin a lengte le a galkapte tawh ka kaikhia ding a, na khut sungah ama kong pia ding hi, hong ci hi, a ci hi. Barak in ama kiangah, kei na hong zuih ding leh ka kuan ding hi, ahi hangin kei tawh nong kuan kei ding leh ka kuan kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, nang tawh kong kuan ding, nang tawh kong kuan taktak ding hi. Ahi zongin gualzawhna pen nangma minthan nading hi lo ding hi, bang hang hiam cih leh Topa in numei khat khut sungah Sisera pia ding hi, a ci hi. Tua ciangin Deborah dingin Barak tawh Kedesh ah pai hi. Barak in Kedesh ah Zebulun minamte, Naphtali minamte a sam hi. Ama kiangah mihing 10,000 bang kuanto uh a, amah tawh Deborah kuanto khawm hi. Tu-in Moses zi sanggampa Hobab suanlekhak Ken mite sung panin Ken mi Heber paikhia a, Kedesh kiang a Zaanannim a tawsaw ciang pekah a puanbuk a lam hi. Abinoam tapa Barak Tabor mual ah paito khin, ci-in Sisera kiangah a kigen ciangin Sisera in a leng khempeuh sikleng 900 le ama kianga om mi khempeuh Harosheth Hagoyim panin Kishon gun ah a samkhia hi. Tua ciangin Deborah in Barak kiangah, pai in, bang hang hiam cih leh Topa in na khut sungah Sisera hong piak ni ahi hi. Na mai-ah Topa pai hi lo ahi hiam, a ci hi. Tua ahih ciangin mihing 10,000 bang in zui-in Tabor mual panin Barak a paisuk hi. Topa in Barak mai-ah Sisera le a lengte khempeuh a taisak hi. Tua ciangin Sisera lengtung panin tuakin a khe-in a tai hi. Barak in Harosheth Hagoyim ciang dong a lengte le a galkapte delh a, Sisera galkapte khempeuh namsau tawh kithatin beimang uh a, mi khat zong suakta lo hi. Ahi hangin Sisera Ken mi Heber zi Jael puanbuk ah a khe-in a tai hi. Bang hiam cih leh Hazor kumpipa Jabin le Ken mi Heber innkuante kilem uh hi. Sisera a dawn dingin Jezreel hong pusuakin ama kiangah hong kihei-in, ka topa aw, kei lamah hong kihei in, lau kei in, a ci hi. Tua ahih ciangin ama puanbuk ah Sisera hong pai a, tua nu in sualphah puan khat tawh amah na khuh hi. Amah in tua nu kiangah, hong thum ing, dawn ding tui hong pia in, bang hang hiam cih leh ka dangtak hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in bawngnawi koihna savun thawl hong in dawnsakin amah a khuhsuk hi. Amah in tua nu kiangah, puanbuk kongah ding inla, mi khatpeuh hong pai-in a kiangah, hih lai-ah mi khatpeuh a om hiam, hong cih leh om kei na ci ding hi, a ci hi. Ahi hangin Heber zi Jael in puanbuk khetphim khat la a, a khut ah sek khat tawi-in ama kiangah damtakin pai a, a kimluatna hangin ihmu cip in a om laitakin a khetphim in lei a bat dongin a pang a khensuk hi. Tua ciangin Sisera a si hi. En in, Barak in Sisera hong delh ciangin amah a dawn dingin Jezreel hong pusuakin ama kiangah, hong pai in, na mizon kong lak ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin tua nu puanbuk sungah amah hong pai hi. Tua lai-ah Sisera a pangah puanbuk khetphim tawh a si-in a om hi. Tua ahih ciangin tua ni-in Israel mite mai-ah Pasian in Kanaan kumpi Jabin nuaisiah hi. Israel mite in Kanaan kumpipa Jabin a suksiat matengin Kanaan kumpipa Jabin tungah thuak hak semsem uh hi. Deborah le Barak la, a lian 5. Tua ciangin Deborah le Abinoam tapa Balak in tua ni-in la sa uh a, makaite in Israel-te makai uh a, mite amau mahmah utna tawh kipia uh hi. Topa phat un, ngai un, kumpite aw, na bil uh ngat un, uliante aw, Topa tungah la ka sa ding a, Israel-te Pasian Topa tungah la ngaih ka sa ding hi. Topa aw, Seir panin na paikhiat ciang, Edom gam panin na paikhiat ciang, leitung linga vantung panin guahzu hi hi. Meite in tui hong khia a, Topa mai-ah mualte kiling hi. Israel Pasian Topa mai Sinai galkhatah Anath tapa Samgar hun lai, Jael hun lai-in a hon a, khualzinte om nawn lo a, khualzinte lam gei-ah pial uh hi. Israel sunga lokhote khawlcip uh a, bangmah sem thei lo uh hi. Nang Deborah, nong khan mateng Israel sungah nu banga nong khan mateng a thak pasiante a kiteel ciangin kulh kongpi sungah gal om pah hi. Lum ahi a, tei ahi zongin Israel 40,000te lakah kimu ahi hiam? Mite lak panin utna tawh amau a kipia tawm Israel a ukte lamah ka lungsim pai hi. Topa phat un, a thu gen un, no la puang tungah a tuangte, sualphah puan hoih tunga a tute le lampi-ah a paite aw, tui phual a lasakna a tumte ginna in Topa gualzawhna gen a, Israel sunga lokhote in zong gualzawhna mah gen kik uh hi. Tua ciangin Topa mite kulh kongpite ah paisuk uh hi. Khang lo in, khang lo in, khang lo in, Deborah, khang lo in, khang lo in, la khat sa in. Tho in, Barak, na galmatte paikhiatpih in, Abinoam tapa aw. Tua ciangin ulianpa mi a om laite paisuk uh a, ama ading a dosak dingin Topa mite paisuk uh hi. Ephraim mite amaute dingkhia in, Ephraim panin amaute dingkhia in, tua kuamah pai uh a, nang Benjamin na pehte tawh hong zui uh hi. Makhir panin a ukte hong paisuk in, Zebulun panin ulianpa ciangkhut a tawite hong paisuk uh hi. Issakhar uliante Deborah tawh hong pai a, Barak tungah Issakhar thuman hi. Kuam sung ama khephungah amaute kituah uh hi. Reuben behte lakah nakpitak a lungsim ngaihsutna a om hi. Bang hiam cihleh tuukhawkte lakah tuuhonte adingin tamngai kitung a ngai dingin zekai na hi uh hiam? Reuben behte lakah nakpitak a lungsim ngaihsutna a om hi. Jordan galah, Jordan gal khatah Gilead om hi. Dan minamte bang hangin tembaw tawh om ahi hiam? Esau minamte tuipi gei-ah tulai-a leilak a tunna gei-ah a teng uh hi. Zebulun mite a sih dongun gal sungah a kipia ngam mi ahi a, Naphtali minamte zong gamlak a sangna munah tua bangmah ahi hi. Kumpite hong pai-in do uh hi. Tua ciangin Kanaan kumpite in Megiddo tuite gei Taanak ah do uh a, amaute in a kinusia ngunte ngah lo uh hi. Vantung panin aksite in do uh a, amau paina ciat panin Sisera do uh hi. Kison gun tuikhang a amaute tai a, a khing a lengvan tuikhang, Kison tuikhang in tai hi. Thakhauh takin mainawt suak ding, tua ciangin sakol khe a koptaina, a sakol hangte koptaina a ging hi. Topa vantungmi in Meroz khua samsia in, a sunga teng mite nasiatakin samsia in, bang hang hiam cihleh Topa huh dingin a thahatpa dona ah Topa huh dingin hong kuan lo uh hi, a ci hi. Numei lakah thupha ngah pha pen Jael, Ken mi Heber zi, puanbuk ah a teng numei lak pan thupha ngah pha pen ahi hi. Sisera in tui ngen a, Jael in bawngnawi pia hi. Ulian hai sungah tua nu in bawngnawi thau khal paipih hi. Amah in puanbuk khetphim khut in zam a, a taklam khut in nasemte khetbuh a zam hi. Sisera khatvei sat a, a lutang sat kham hi. Amah in phelkhamin a pang a sun hi. Amah tuk hi. amah puk hi. Tua nu khe kiangah amah tang loin om hi. Ama khe phungah amah tuk hi, amah puk hi. A tukna munah amah a si-in puk hi. Tua leh panin Sisera nu khuadak a a kikalh simsiam kawm panin Sisera nu khuadak hi. Bang hangin a leng hong ciah ding? Hih tanvei sawt ahi hiam? A leng khegingte bang hangin hih ci zeka i hi hiam a ci hi. A numeite a pilpen nu in amah a dawng hiam dawng lo hiam, amah le amah kidawng a, amaute in van kinusiate mu-in hawm hi lo ahi hiam? Mi khat ciangin nungak khat ahih kei leh nih pai a kinusia puan kinimte, Sisera ading a kinusia puan kinim a kizemte, a kinim a kizem puan nihte ka ngawng ading maw a ci hi. Tua ahih ciangin na gal khempeuh si khin uh hi. Topa ahi hangin na lawmte pen a vangliatna tawh a suak ni bang ta hen a ci uh hi. Tua ciangin tua gam in kum 40 sung tawlngakna hun a nei hi. Tua ci ni a kik ciang a lian 4na ding, a lian 6na ding hi ta maw?